Pertanyaan yang paling sering saya dapatkan adalah, "Dok, untuk membantu masalah sleep apnea saya, kira-kira olahraga apa ya?" Sleep apnea adalah henti napas saat tidur dengan gejala mendengkur dan hypersomnia atau kantuk berlebihan di siang hari. Sleep apnea menjadi faktor risiko bagi berbagai penyakit, diabetes, penyakit jantung koroner, stroke, hipertensi, dan lain sebagainya. Nah, sebuah penelitian dari BMC Sport Science Medicine and Rehabilitation mencoba melihat penderita sleep apnea. Jadi, sejumlah pasien sleep apnea yang sudah menjalani pemeriksaan tidur yang henti napasnya lebih dari 15 kali per jam, artinya derajat keparahannya lebih dari sedang, ya, itu diminta untuk meningkatkan aktivitas fisik dan diawasi selama 12 minggu. Dan didapati ternyata semua pasien ini semuanya mengalami perbaikan derajat henti napas. Namun tidak ada perbaikan pada BMI maupun berat badannya. Ya, diduga perbaikan ini didapati karena adanya penurunan peradangan dan peningkatan sistem otonom akibat peningkatan aktivitas fisik. Jadi, bagi Anda yang mendengkur, cobalah untuk meningkatkan aktivitas fisik Anda. Dari yang sederhana aja dulu. Ya, kalau cuma naik beberapa lantai gitu ya, tidak usah menggunakan lift. Coba berjalan gitu. Ya, naik tangga. Saya harap mendengkur Anda akan mengalami perbaikan. Sleep healthy, wake up happy.